Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Marli atum pen ning isi chingrum amei pedopon. Opposition Party Alliance India ticket pen ke J I Kathar aphansi kepiji puke ahok kali pusi West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen pachinipon. Raki ahormu pen banghini atum raikom saikhi rideng kachingnang. Moti Terang arong along ingdeng hini heno behi kebi ajai mek mesen pen pamanpon. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong pathu aklam along arloso atum chingrumpet pen mei pedopon. Bangso amei along kachetongdun aluhi aman pen EM Prabhat Chandra Taro, meiphi Kabon Teronpi, chunbangphi Bari Beypi, Liani Thakuria lapen ke Pukhila Boro atum semi mei along chetongdunsi ardi chipidun renti. বাইদেউ অতি গভীৰভাৱে মন্তব্য আগবঢ়াইছে আৰু ইমান বিশালভাৱে, ইমান গভীৰভাৱে এনেকুৱা শব্দ, এনেকুৱা বাক্য। Labangso amei along arloso atum keklem kedam pensi ko-an pensi kachingthurdun thekji ma, lapen ke arloso atum ajakong ko-ansi kethelo ma, lapen ke arloso atum ko-an asai pensi keklem pen pachun unji ma pusi labangso amei along semi chethan chimumpon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. তেখেতে আমাৰ মাজত আগবঢ়াই দিছে। আমি উপলব্ধি কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ আৰু আমাৰ মাজত যি চিন্তাধাৰা আছে, সেইটো আৰু আগলৈ আমি আগবাঢ়িবলৈ মানে চেষ্টা কৰিম বুলি আমি নিজকে নিজে চিন্তা শক্তিটো আগবাঢ়িবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। এনেকুৱা বাক্য, এনেকুৱা শব্দ, এনেকুৱা স্পীচ যিটো বাইদেৱে আমাৰ আগত আগবঢ়াইছে, সেইকাৰণে মোৰ তৰফৰ পৰা আৰু সকলোলৈ মই পুনৰবাৰ বাইদেউলৈ কাৰ্ডম জনাইছোঁ। Lasi baideo kethan alam hedi itum arsikpik mane Ved alam lapen ke dhormo shastro alam, dhormo shastro aphan itum pakhobon pepin pen hedi, arnam arni aphan pakhobon pepin pen itum kaboche kasonse keklem kedam, homaj along non, society along, det along, rong rup along, mate hem boche sonse along tin sitame itum la adhyatmik chintadhara pu hedi, so-arlo atum bikhekkoi ke arnam aphan kachikipon, chikipon thip pen itum ajat akam klem sita lake chunvekji. Laso apotsi ilitum aphrang kethanpon abaideo hedi, dhormo shastro alam, Ved alam thanpon nangkoklo. Lasi ahokpet ke ladak ke dhormo alam kali, sitame ilitum dhormo alam mate arnam alam pulo tangte ili ingthir-et, klar-et, klarchen ahokpet. Hoitobadita pu hedi, lasi so-arlo atum anke kaiketa ahokpet. Ahokpet along pulo tangte arnam. Karbi Anglong raikom saikhi atum kedo kechrok tok ajok pen ongdung raki biha klembang atum semi nep ingnangpon longlo. Lapen ke Karbi Anglong raikom saikhi atum pen ongdung raki ahormu semi cheparidengpon longlo. Bonsemi raki biha klembang atum aphi ong kang-ar ongji kalisi aphi ong nangjum pu asonsi nangmandetlo. Non abangke Karbi Anglong along semi raki biha aphi ong nangjum pu asonsi nangmanbom tanglo. Lasi Karbi Anglong along kedo ove kimi atum aphan ke isi kachrok tok pen kedo nangji lapen isi kephere meme ang-ang asonsi nanglebom tanglo. Lasi non ove kimi atum aphan ke ahem asor atum abang kedo kachrok tok pen kachelangdun akenangsot binong lo. Pini Phaikuni phai 15 arni semi Dillai Police Station keparlopon angkang along raikom saikhi atum pen naka checking asai keklembom apor ahut ihum akar AS01 FN 5844 along raikom saikhi atum kiri kekruk asai dengponlo. Labangso raikom saikhi atum kiri kekruk asai kedengbom apor ahut sabon hom 28 an longponlo. Lapen labangso sabon hom along semi raki ahormu mate drugs 334 tokbora 93 an agram an longponlo. Labangso car ketevar abangphu lapen ke ari sangho lapen raki ahormu aphan semi raikom saikhi atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Nijang Karbi Anglong District Congress Committee atum pen methang asai hem along pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along Nijang Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Sing Teron pen kaningjepon ateng ke All Party Hills Leader Conference ameiphu J I Kathar abangke India Alliance Party pen ke Karbi Anglong pen ke alangliphansi ticket piponpo pu alam abangke ahok kali. Athe non aman ke labangso aphuthak thangnat kechingki chengvai ta avelang. Lapen ke All Party Hills Leader Conference atum pen ke Karbi Anglong District Congress Committee atum pen semi thangnat kechingki chengvai avelang. Lasi labangso pachethangtap abangke ahok kali pusi alanglitum pen ningjepon. Lapen labangso aphuthak ke APCC atum pen semi thangnat kechengvaipon avelang puta alangli ahin pen puthot ningjeponthu. Lasi Karbi Anglong along kedo Congress aphan kekroi arat atum an semi labangso alam aphuthak ke non amat ke thangnat kacheparaipon avelang. Lasi Congress arat atum semi labangso aphuthak ke thangnat kemanghudun nangji avelang pusi West Karbi Anglong Congress District Committee ameipu Sing Teron pen ningjepon. Har abang pangdak abangke lapu henlo je nelitumsi dak Diphu Lok Sabha abangke nelitum aphansi a-candidate, mo MP kilik abangke nangkepi pusi alangli chop pachita. Lasi laso aphuthak ke APCC pen ta neli confirmation henlo. Chingkilo, jatlo, laso alam ke, kene ladak Diphu LAC, Diphu Lok Sabha anghoi abangke, lake alangtum aphan kipilo pu abangke, nangchingvai chethan avelang. Hala telephone pen ta, nelitum APCC president pen telephone pen ta achingvai ta ave, achethan ta ave, physically alangtum achetong alam chethan ta ave. Alangsi lasi, alangliphan kosonsi laso abang, neliphansi dak ke nang anghoi abang neliphansi, Lok Sabha anghoi neliphansi dak a-candidate nangkepilo pu kosonsi chepangdak thek ma. Laso abangke, ekenilo. Nelitum chokche pusi nelitum mathalo. Athe mane, nangta alliance along, India along kedodun abangke nangta klardak chini pinang, alanglitum. Alanglitum pen le physically chetongdam pen ta ave, jat ave. Aru telephone pen pusita nelitum ke Indian Alliance along nangdodunlo puta avelang. Matro la Lurinjyoti Gogoi, Jatiya Parishad, lapen Ukil Gogoi, Raijor Dol atumsi proposal kipidun. Sa alangtum pen ahin abangke, ekene thangta nelitum APCC president aphan ta chetong ave. Telephone ke ta pen chingki ta ave. Lasi kosonsi dak ke nelitum Congress ke, dak ke APHLC aphansi candidate nangkepilo pu kaningje hai ma. Laso abangke nelitum ke chokche pilo pusi matha. Neli non mathalo alangli je rat aphan pu kethan tap je alangli worker atum aphan bang para belek political party along pakedundeji aphan. Si laso abang amonit aphan kachekhangji aphansi lason kaningje ma pusi neli matha. Lason ne chokche alam ke. Neli bo. Athe mane alangli lason pu kata kapajubai alam, ahok ke alam, monit aphan kethan pon abangke, lake rurepik akam lo. Neli aphrang ta theklonglo je council election ta re-election doji pusi alangli pachita. Alang ta re-election di, re-election doji laso ta neli pudundaklo je re-election dodelo. Athe mane alanglitum a-party APHLC along alang council election chedandundetlo kente. Chedande piti ako kosonsi ako re-election doji pu rat aphan pachetak tabrelo. Lasi laso abangke chokche, laso abangke nelitum pu abangke. Aru la abangke mo pen nelitum pulo je dak Diphu Lok Sabha abangke, la abangke lake anghoi abangke, lake mo aporsi thanpo, masi Congress abangke thuri, masi mo aporsi thanpo. Non amat ke APHLC aphan nelitum Congress ahin pen ta laphansi pithoilo abangke, lake jat nelitum state president pen ta chingki chethan ave, amen ekene telephone pen ta chingki ave. Lasi laso aphuthak nelitum aphan alam si nelitum pinso aphan nangkepha. To dak pen nelitum kene po ako Indian Alliance atum ako chingvai thupo. Non ilitum theklonglo je mo pen pulo mati. Lurinjyoti atum Gogoi atum ta alanglitum konatsi thuri ma nangta kene adim chipupelang. Dibrugarh pen ne kethur ne, Jorhat pensi kethur ne, alangtum chipupepinlang. Ukil Gogoi ta thuri pu dak ko, nohok ta kene alanglitum ningjejelang. Penasi pen thuri ma. Same Ripun Bora, lata TMC lo, lata to Indian Alliance along dolo. Alangtum chipupepinlang. Lasi alangli kosonsi lason ningje kehai ma. Laso abang. Aru non ta Indian Alliance along lutdunlo pini ke alam physically chetongdun ta avelang. Laso non ephrang lason ningjebom pulote laso abangke nelitum Indian Alliance along la non abang kene la 15 organization ta Indian Alliance along ta chingvai nangkokpo laso abangke. Nelitum ta step en nangkokpo la abangke. Cholo. Niphai 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon jasemet pet Dolamara angkang Moti Terang arong along ingdeng hini aphong kechok Bithi Apam mate Panbari Moti Terang mate Jamindar Terang arong along rong asar pen kepinkhatpon ateng pensi rong amekar atum pen chepatirpiponsi ingdeng hini hen-up ahi kebi ajaimek pamanpon. Bangso ajaimek along Babu Teron lunsepo pensi hen-up ahi kebi alun semi lunponsi bangso ajaimek semi pangchengponlo. Bangso ajaimek along Horen Terang arong amekar klimsomar pen chenglok kipi kithi lapen riso ejang sarpi sarpo atum ta chetongdunsi labangso ajaimek along ardi chipidun rinti. Bangso ajaimek ahut Karbi aron atang pen hachakan sitame kekan pidopon lapen ke jaimek ahut kepangdakpon ateng pen ke non kevangjilang aphong abangke hen-up ahi kebi lanjusi ajaimek semi patheponji puta lamrai cheparaiponthu. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.